Kéto pemula Ayu. Itu kéngkén? Bas lebihan gaya. Ada lebihan gaya dibilang aku. Yén seken iraga magaya-gayaan pang anut situasi. Situasi beda maksud Rai. Kemudian makaca selem. Pang cang jegég. Pang jegég makaca selem. Kan duni koné ramé penontonmu balik kan makacamata aja nadéné pang cang jegég. Pang jegég. Iya. Tuh, terus orang panitia perawatan sing misi lampu, sing misi karpet. Gimana? Cang malu kaca selem, totonan cang, pang galang. Kan nanti kalau di cang kacanya hilang juga kayu. Jase mulian kacamata tuh hilang kejegég Ayunya. Nu jegég. Nu jegég. Yang buka kaca nu jegég. Nu jegég.